mwynhau, o'n i'n licio, fatha dwi o'r ardal, so nes i mwynhau jyst clywed tafodiad fi fy hun. Ac nes i mwynhau fatha'r elfen dwyieithog o'n hefyd, o'n yn ddiddorol iawn i fi. Oedd o'n briliant. Oedd, nes i mwynhau yn dda iawn. O'n i'n meddwl bod yr elfen dwyieithog yn really cool. Doeddwn i wedi licio dod â partner fi sy'n dysgu Cymraeg hefyd, so falle na i ddod eto rhywbryd os mae dal mynd. Like the captions were great, and it was really cool how it was like integrated into the set and the show as well. It was a really nice touch. Pwy oedd fydda favourite cymeriad chi allan o'r pawb? Yr mam. Dwi'n meddwl Pigeon. O'n i'n licio Pigeon. Lisa Jane Brown. O'n i'n offi'r dyn fyd. Y ddau o'n nhw. Nes i wir joio gweld siwrne y plant a sut wnaethon nhw symud a teithio drwy bywydau nhw yn ystod y darn. A oedd yn neis gweld sut oedden nhw'n datblygu fel cymeriadau a chi'n mynd ar y siwrne gyda nhw. It was really easy for me as an English speaker but with some Welsh to follow what was going on. I found it quite easy to sort of shift my gaze from the captioning to the action. A fi'n argymell i unrhyw un o ffrindiau fi sy'n heb fod i ddod. Ie, jyst neud o. Ie. Da chi'n dysgu lot ohono fo.